Aruba a celebra e di 27 edicion di e Conferencia Anual di Turismo di Aruba, esta CATA. Na Aruba esaki ta e conferencia cu ta enfoca Aruba cu su segundo mercado mas grandi, cual ta Latinoamerica. Minister Otmar Oduber y director di ATA, señora Ronella Tjin Asjoe Croes, tabata presente y a yama bon bini na tur esnan presente cu ta haya Aruba un mercado interesante pa conoce y pa mercadea na nan pais. E ultimo 5 aña di CATA, e aña aki tin hopi mas participante cu a bin conoce Aruba. CATA 2016 a trece mas hopi participante for di Latinoamerica pa asina conoce mercadeo di Aruba y esaki ya caba ta mustra cu ta un exito. E biaha aki mi por bisa den 5 aña di CATA, biaha aki nos tin CATA cu mas hopi participante, cu a surpasa e total di 100. Nos tin operadornan presente, nos tin aerolineanan tambe presente, pero mi ta kere tambe no solamente e mercado principal di Aruba t'ey, pero ta refleha tambe hecho cu nos ta diversificando den Latinoamerica y nos ta habriendo mercado nobo. Nos ta papia hopi biaha di Mexico, pero awe bo tin tambe presente Bolivia, bo tin Ecuador, bo tin Paraguay, Uruguay. Siguiendo mercadonan kisas un tiki mas chikito cu Mexico, pero sigur mercadonan importante y ta refleha atrobe e hecho cu nos kier tin un base den Latinoamerica cu un tiki mas balansa y nos kier sigur haci uso di economianan cu ta mustra hopi fuerte. Y Mexico ta un ehempel di esaki, nos tin ehempel tambe di Peru, nos tin e avance di Peru recien cu ta e eliminacion di visa, cu a sigui despues cu nos a elimina visa na Colombia, pues esaki nan ta duna hopi oportunidad y riba nan mes caba ta noticia cu ta crea sigur hopi promocion caba den mercado y nos ta capitalisa riba esaki tambe. Latinoamerica a prueba di un mercado fuerte pa Aruba y a yega di conta cu, entre otro, Brasil, Colombia y Argentina. Pero loke e gobierno di Aruba ta haci diferente aña caba, ta busca otro oportunidad pa sigui explora y sigui diversifica. Y esey dinamismo cu tin den turismo cu continuamente bo mester adapta e strategia. Nos ta shift back pa Merca, mercado cu ta hopi mas fuerte na e momento aki, ta stabil, mientras bo ta mira manera mi a pasa diferente paisnan aki, manera Brasil, devaluacion di moneda, Colombia, cu ta enfrenta cierto problema, pero cu toch nos ta keda cu nos presencia y amplia aki. Mi ta kere Mexico ta un bon ehempel. Mexico ta un mercado completamente nobo pa Aruba, ta un mercado cu nos ta bay cuminsa traha den e kwartaal cu ta bin awor aki nan. Awe nan presencia ta fuerte, nan bin cu ocho operador cu ya caba ta mustra interes, ya sabi cu men bo haya den un prome salida caba ocho operador cu ta bin se cabo y nan ta dispuesto pa traha cu bira partners. Nos ta kere cu Mexico City cu ta caminda cu nos ke bay concentra. E compania Adnova a bin cu un grupo grandi na CATA 2016 pa asina conoce Aruba mas di cerca, mirando cu ya caba na Mexico ta haciendo mercadeo pa Aruba. Hoy el mexicano, estamos hablando de un mercado más o menos que va a Estados Unidos de 17.3 millones de mexicanos van a Estados Unidos y más o menos 3 millones de esos toman una alternativa como puede ser un destino con conexión desde Estados Unidos o directamente desde México. Lo que le interesa al mexicano es viajar en forma internacional y esa es una gran ventaja porque Aruba se está prestando para poder promoverlo como un destino high-end, un destino de primer nivel diferente a lo que el mexicano está acostumbrado. Hoy, por ejemplo, estamos pensando en que hay una capacidad potencial de un mexicano que viaja al extranjero de 3 millones de personas, para que nos demos una idea. Y de esos, por ejemplo, 480 mil van a Las Vegas porque hay casino, pero no hay playa. En Aruba hay casino y hay playa, que es algo muy atractivo para el mexicano. Otro aspecto importante es el clima que tiene Aruba es excepcional, todo el año prácticamente tienen un muy buen clima y, por otra parte, la parte de outdoors, de actividades al aire libre, es algo que al mexicano le gusta muchísimo. Otro tema que también podemos ver interesante para Aruba es el tema de romance. Hoy los mexicanos están cada vez tratando de casarse fuera de México. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Minister di Turismo tin confiansa cu representantenan di diferente pais di Latinoamerica cu a participa den CATA 2016 lo haci un bon trabou pa mercadea Aruba lo miho posibel.